Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tu mapalangit dohot tanoon. Amen. Manetehi ma akalangit siya gijang, jala diusehon aka obun maudan hatigoran, buha mata noon, jala di parbuehon hatuaon dohot hatigoran, akalangit do mamaritahon hamuliaon ni debata, jala jadi-jadian ni tangan nado, pinabuan ni narata-rata di langit. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Matang yang mahita, ale ama nami na di Banua Gijang, namadok mauliate dohami tuho, ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalahosal pusogok langit dohotano, alai nahot do anggo hatam rodi saliling nilelengna, akup ni ikon patar do sogok saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhmanmi, saya si maroham dihami, pahot marohanami marhapor siaon dihatam, marhite-hite to di perbadia, padu ngomahami, jala paringgas hami martangiang, asa marlas niroha hami pai memahokko, jala asa dapot hami hanguduan nasora sudai. Amin. Tatangihon mapatik ni debata di parpungat tadi pornginon, imasian sada Johannes bidu 5, mamuka ayat sada dohot ayat 2. Ganup na porsea, Yesus do Kristus, ido naung tubuh sian debata, jala ganup na makaholongi ibana na manubuhon, haholongan ni ido nang natubuh sian ibana. Sianodo taboto, naung holong rohatta di akka anak ni debata, molo taha holongi debata, jala taradoti patikna, ido sahatna,
Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Say pargugui mahami, mangulahon na mahubar patikmi. Amen. Jong mahita sa lutna. Tatopoti madosata matangyang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huilala hami. Riko doa sini roham disaluhut hami halap pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhato potami. Tung najok-jok do hami manipil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom. Alani dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatean niya kapardosa. Alai hamu baun ni rohana dolomon ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulo nami nasasari anakmu Tuhan Yesus Kristus say pahot maasin ni roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon ni todi parbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon diguar muna badiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Humokop pita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasang apom madi debata na digijang. Dosa bumi
tatangihon mahatan di debata, turpu epistel di parmingguatta bornginon, imanatar surat di Jesaya bidu 10 sada, mamuka sian ayat sada 1 ayat 5. Dungi ruar masada tunas sian tukoni si isai, jalamar parbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi sungguh mati di Jehovah. Tondini habis suhon dohot apistaran. Tondini panutulion dohot hagugon. Tondini parminotoan dohot biar maradopon Jehovah. Jala halo mohonon nadoha daulaton maradopon debata. Jaladang mahungumi ibana marguru tu parnida ni matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Marhite-hite hati goran tahe humona kana popogos. Jala marhite-hite hasitongan patikosona tu akana dangol di tanoon. Jala marhite-hite batahi di pamana libasonna tanoon. Jala marhite-hite tondini bibirna humona halak parjati. Jala hati gorad do hohos di gotingna. Jala habonaron hohos niakna ido sahatna. Martua do akan atu mangihon hata ni debata. Jala nau piopsa. Amin. Jongjong mahita saud. Tahati dakon maha porsiaw tay, songon na hinati dakon nidong atta saha porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok, au porsia di debata jahuba, ido ama pargogo naso hatusan, nakumo palangit dohotano, au porsia Yesus Kristus, anak debata jahuba nasasadai, dia debata ado mula ni nasa na adong, jala ibana na puna saluhutna, nuaing begiot tamasongod dia panidangion ni bibel tataringot tu panopaon, dohot pangaramotion na dinasa na adong, liturgi parjolo sikola minggu dohot praremaja. Johannes sada ayat sada. Dimulanai nunga adong hatai. Jala sahor tu debata do hatai. Jala debata do hatai.
Yohanes sada ayat 2. Iman asaur tu debata dimulanai. Yohanes sada ayat 3. Salhut nai marhite sian hataido umbahen na menjadi jalada ngadong nangko sada sian naung jadi i naso marhite sian i. Yohanes sada ayat 4. Di bagasan hataido hangoluan laos hangoluani dong panondang ni hajol maon. Yohanes sada ayat 5. Namar sinondang do panondangi di bagasan naholom. Alai ndang dijangkon naholomi. Amin. Sada sada ay sada. Dimuyang-muyana. Dito pa batana. Yang indo tanoon. Amin. Sada Musa sada ayat 2. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi dungi mangareap-reap matondini debata di atas niakan aek. Sada Musa sada ayat 3. Dungi makuling ma debata nina jadi mau na tiur jadi tiur matutur. Sada Musa sada ayat 4. Nunga dengga na teori dida debata. Jadi di bayan debata ma persirangan nina tiur sian nahulung. Sada Musa sada ayat 5. Dung i di goar debata ma na tiur i arian. Goar ni na holom i borngin dung i bot ma ari. Torang ma ari muse i ma ari parjolo. Amin. Sada Musa opat ayat Alai nang pesongoni uhumani debata. Sai totong do dati jolma mangulahod dosa. Dang parduli nasida di hasitongan. Dohot hatigoran ni debata. Hajahaton tung takas masa di ngulu niaka namarhama ranggi di hajol maon. Tapi gema panidangion ni bibelta. Sada Musa opat ayat 3. Dungi dilan lawan ni ari dibuan si kain ma sian parboeni hau mana bahen tu Jahoba. Sada Musa 4 ayat 4 1 ayat 5. Jadi dohot ma si Abel mambuan sian buha baju ni biru-biruna dohot sian tabo-tabona. Jadi lomo marohani Jahoba mamereng si Abel dohot na pinelehonai. Alai anggo sian kain dohot na pinelehonai dang dibereng. Jadi pusu marohani si kain jala rupir bohina. Sada Musa 4 ayat 8. Dungi makatai mas si kain dohot si Abel angginai. Alai dungro di hauma nasida hehe mas si kain dopak si Abel angginai. Jala dibunuh ibana. Sada Musa 4 ayat sia siantu ayat 10. Jadi dina Jahoba matu si kain di dia do si Abel anggimi dak kuboto nina tung au masih parorot agiki. Alai nina Jahoba ma aha dona dibahenami mangaung dosian tano imudar agim sahatu tau. Sada Musa 4 ayat 10 sada sahatu ayat 10 tolu. Onpe gumodang matoruku tuho asa tutanoi na pangangang babana jumalo mudar ni anggim sian tanganmi. Molo diulah ho tanoi dang bele honon na gogona tuho. Mo pasopas jala mado-ado namaho di tanoon. Dungi ni nasi kain ma mandok Jahoba. Dang be tarsesa dosaki di bahen bagana. Sada Musa 4 ayat 14 sahatu 16. Di nunga dipabaliho au sadarion sian tanoon. Jadi martabuni ma au mandopoton bohim. Gabe mompas sompas jala madau-dau nama au di tanoon.
Jadi manang ise na jumpangan au, bunuhon ma au. Alai nina Jehovah ma mandok ibana. Atong manang ise pena membunuh si Kain, pitulopit abulona. Dungi dibaen Jehovah ma sada tanda tu si Kain. Asa unang dibunuh manang ise na jumpangan ibana. Dungi mangin surut ma si Kain, sian bohi ni Jehovah, lao maringan tu tanonot. Natungkan habin saran sian perlak Eden. Yesaya 59 ayat 3:4. Ai marsapu mudar do tangan muna jala marsapu hajaton jari-jari muna. Bibir muna maka tahun gabus. Dila muna memikiri hajukaton. Dangadong nanggo sahala na jojo di bagasan na tigoran. Jala dangadong na manguum di bagasan na sitongan. Ganup maraposan tu na soada jala dia tahun na so asea. Marhaunguluan ni hinamago na sida. Gabe di tubuon jea. Jesaya 50 sia ayat pitu sampai walu. Merlojong 4 nasidai lao mangulaon hajahaton jala humalaput. Nasida madaruson mudar naso parpipot. Sakap hajahaton do sakap nasidai partabanon dohot hamagoan di aka dalam sidai. Ia dalam hadameon dan ditanda nasida jalan daadong uhum hasitongan ni aka dalani sidai. Laos nasida palehu-lehu dalani sidai manangise namar dalan disi dang tagamon tadaona hasonangan. Psalmen 107 ayat 10 pitu di saat 10 walu. Marsipal dihela akan auto alani dalan pangalosion nasida i dohot dibayen aka hajaton nasida. Luhut do si panganon dihagi nehon rohan nasida jala nunga pola dolos nasida sahatu aka harbangan ni hamatean. Psalmen 107 ayat 26 sahatu 27. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tu akalung, malala maroha nasida dibahen hinamago. Moror doaka nasida jala lalo songon parmaguk, jala tarbodut dosude habisuhon nasida. Psalmen 107 ayat 30 sahatu 34. Ibana mangarsik angka batang aek gabe halongonan dohot akamual gabe tano bakal tano bosarhian gabe garaga lah hajahaton ni aka panglesinai. Psalmen 107 ayat 3 siang sahat tu 40. Dungi lam otik na yanggo nasida jala terus jimput di bahen pangarupaon hinamago dohot pardangolan. Ibana mangusehon haleaon tu angka induk jala dililiuhon nasida di halongonan so ada dalan. Kor sekolah minggu remaja dohot na poso bulo.
dang dipasobu debata jolmai mago di bagasa dosa ainin nado tung tagamon marlomo ni roha maahu midahamatean ni parjahati ninna Tuhan Jehovah datagonan nian molo muba rohana sida siad dalanna akan nasailaw asa mangulu ibana bigiot tama asini roha dohot baga-baga ni debata tujol ma pardosai. Yesaya sada ayat 10 sia. Moloringgas samu tumangihon dohot mangihuton say pamanganon muna do hinadenggan guguni tanoy. Yesaya sada ayat 10 sia. Moloringgas hamu tumangihon dohot mangihuton say panganon munado hinadenggan ni gogoni tanoi. Yesaya 4 ayat 2 dohot tolu. Diari nasa sadai sogot uli jalamar mulia tunas ni Jehovah gabe huhut uli parbue ni tanoi diaka namar mulia sian Israel. Jala targoar na badia sogot akan nateba di Sion dohot di Jerusalem. Nasa na tersurat goar na di Jerusalem dapotan hanguluan. Yesaya 54 ayat 7 dohot walu. Sataki sabdo lelengna hutadi koko alai papungu-pungoku doho muse marhite-hite asini rohana tagan di papirni muruku hutabuni hobohiku satokin marade poko alai marhite-hite dengan bahasa saleleng ni lelengna asiaku ho ninna Jehovah si paluaho. Pesalmen 100 tolu ayat 2 rodi ayat 4. Puji ma Jehovah aleto diku jalaunang tung halupahon dengan dibasa nasudena. Ibana manesa dosam sudena. Ibana pamalum akasahit musudena. Ibana paluahon ngolum sian hamagoan. Ibana martupal hotuho dengan bahasa dohot asiniroha. Pesalmen 100 tolu ayat 8 rodia 10. Para siroha jala perdengan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dak totong ibana manorui jala dang gotos rohana saleleng ni lelengna. Dang dibahen tuhita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hobar tu akka hajahatota. Pasalmen 100 tolu ayat 10 sada rodi ayat 10 opat. Ay songonon daw ni langit siyan tano ondo gogo ni asi ni rohana di akan nama kabiari ibana. Songon daw ni habisaran siyan hasudutan di padao ibana siyan hita aka pangalao siyotai. Songon asini ama-ama tu aka anakna asini rohani Jehovah di aka nama kabiari ibana. Ay di boto ibana do topata di langit do orbuk hita. Pesalmen 100 tolu ayat 15 sahat rodi 10. Songo duhu-duhu do ari-ari ni jolma nagalei marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai dibolus alogo ibana jadi dang disibe. Jaladang tatadabe ingananai. Alai anggo asini rohani Jehovah sian saleleng-lelengna rodi saleleng-lelengna di akan nama kabiari ibana. Jala hato hagoran namar nini marnono. Di akan nama ngaradoti padan binahenai dohot patupahon aka patik nai. Pesalmen 145 ayat 21 sia. Pertaluk jala para siroha do Jehovah. Labas do ibana terimas. Jala dengan bahasa bulun.
perdengan bahasa do Jehovah di saluhutna. Jala di linggom asini rohana do jadi-jadianna sudena. Pesalmen 145 ayat 10. Mandok mauliate ma sude jadi-jadianmu tuho ale Jehovah. Jala dipuji akan naniasianmu doho. Amin. Asini roha dohot holong ni debata tu jolma pardosa, di pasahat domar hite-hite baga-bagana, naikon si paimaon, jala si haposan di jolma pardosai. Sian narubi nunga di papotohon hian taringot tu si padua jolma pardosai. Ai songon nodo holong ni roha ni debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan sa liling ni liling na di ibana, ay dang na disuruh debata anak na itu portibion, asa uhuman na, naeng paluaon na portibiot tahe, umbahen na disuruh, diturgi ama. Mika 5 ayat 12. Jala siap ponok kuma kana-kanaan ni akka nani uhirmi, dohot kana-kanaan akan atinuang mi siatong atong ami, jadi tang beho marsoba tu jadi-jadian ni tangammu. Pesalmen 110 ayat 24 dohot 25. Ariod doho na jinadihon ni Jehovah, marulupulup jala marlas ni rohama hita disi. Ia le Jehovah say manupak maho, ia le Jehovah say homa mambahen menjadi. Yesaya sia ayat 1 2. Bangso namar dalani di bagasan haholomon namar nida, sada panodang nabulon. Bisar dosada panodang diakana mangiani, tano linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi, nunga di paridiri ho, di ibana halalas ni roha nabulon. Marlas ni roha nasida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon. Songon parolopolopon di namar bagi tabat-taban. Yesaya sia ayat 2 dohot 4. Ainunga di ponggolhon ho auga na ape tu ibana, doho batahin ya barana, doho lising-lising ni na mangadu ibana, songon uju di ari Midian. Ay masosok do sugot nasa senjata ni parsenjata, diatur-tur ni hatot tangan, ro diulos na marsapu mudar, gabe si panganon ni api. Yesaya sia ayat 5. Ainunga tubuh di hita, sada poso-poso di lehon tu hita, sada anak. Pappe tu abarana do sogot harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi, halongangan, si ulu balang ni debata, ama saliling nililing na, raja ni hadameo. Yesaya sia ayat 6. Bahen hagagadda ni harajaon, dohot hadameon na sumarujung. Di hawangsa ni si Daud, dohot harajaon nai. Pahoton dohot patuguhon, marhite-hite patik dohot hatigoran.
olat nyon ro di salileng-nilelengna. Hamuruhon ni Jehovah je baut patupahon songoni. Yohanes sada ayat onom dot pitu. Hehe do sada halak sinuru ni debata. Si Yohanes do goarna. Si tidangi do ibana ubay naro. Asa di hati dakop panodangi. Asa anggiat porsea saluhutna marhite sian ibana. Yohanes sada ayat 8 sia. Dang apalah ibana panodangi nama katidakon panodangi do tahe alai nunga madok ro ujui tu portibion panodang nasitongi na manodang nasajolma. Yohanes sada ayat 10 sahatu ayat 11. Di portibio kiado ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion. Hape dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot nadi ibana hian. Gabedang dijakon akan nadi ibanai ibana. Yohanes sada ayat 12 sahatu 10. Alai manang piga nama jakon ibana tusi do dilehon huaso asagabe anak ni debata nasida akan porsea di goarna ima akan nasotubu sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawah tung sian debata do. Kor perempuan dohot kor ama.
Masai golap do borngini, masai lialirong ari, masai lumut di ladangi, isi do tubuh Yesusi, libarani pinahani, masai hasi. Masai dago, Masai lea, parangan par di surgoi, noho suru-suruani, parende de borgini, aboatu parmani, nang tubuh si paluai di Bethlehem.
Hasasaut ni bagabagai, ima marhite hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Ibanado debatana rotu portibion, hatai nagabedaging humokop pita jolma pardosa. Ibanado namanaluhod dosa dohot hamatean, songonodo barita hatu tubuna, diturgi napalimahon. Lukas 2 ayat 1 dohot 2. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikut suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolo mai uju di gonggom si Quirinius tano Syria. Lukas 2 ayat 3. Jadi borhat masa sudi disurati ganup tubona ni pinasana. Lukas 2 ayat 4 saat rodi 5. Borhatma nang si Joseph sien Galilea sien Nazaret nakok tuluat Judea tuhutan ni si Daud na marguar Bethlehem ala sian peparan jalan marga ni si Daud ibana pasurat to dirina rabdot si Maria oroan nai naung gabi-gabian. Lukas 2 ayat 6-1. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakon ma tubagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 1 ayat sia. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini aka parmahan manginani pina hanasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar si tutuma. Lukas 2 ayat 10 1 ayat 10 opat. Alai didok suru-suruan nima tunasida unang mabiar hamu ay barita halalas ni roha godang do huboat tuhamuna parsaluyan ni saddo bangsoi ay nang tubudo di hamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. On ma partinandaan di hamu, poso-poso do dapotom muna na binorhos pea di panggagatan. Jalato puma adong dongan ni suru-suruani, torop akaparangan parbanua gijang, dipuji nasida do debata mandok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapon madi di bata na di ginjang, dame madi tanon di jolma akka halomoani. Kolose sada ayat 15 dohot 10 onom. Ibadah dosuman di debata na so taridai na parjolo tubuh sian na sana tinoppa. Ai marhite sian ibana do ditoppa saluhutna. Na di banua gijang dohot na di tanoon na tarida dohot na so taridai akka habangsa akka harajaon akka gomgoman akka parhuason saluhut na ido di toppa marhite-hite ibana jala marhapateatu ibana. Kolose sada ayat 17 sahat 10 lalu. Jala di joloni saluhut naido hot di bagasan ibana do uluni dagingi ima huriai ibana do parmulan naung parjolo tubuh sian akka namate asa ibana parjolo di saluhutna. Kolose sada ayat 10 sia 120.
Ai dito tuhod debatado, naeng mamaringanan di bagasan ibana sadok hagugok nai. Laos marhite sian ibana do padengganonna tudirina saluhut nai, nang akan aditano, nang akan adi banua gijang, dung di patupa dame, marhite-hite mudar nasian silang nai, marhite-hite ibana. Pangukapon bintu sada ayat 5 1 ayat 6. Nang sian Yesus Kristus setindangi haposani na parjolo tubuh sian akan naung mate higom-gom akaraja ni tanaon ibana do makaholangi hita jali dipalua hita sian dosata marhite-hite mudarna dijadi hondo hita gabi harajaon hamalimon di debata amanai di ibana mahasangapon dohot agogon rodi salereng-lerengna. Amen. Nung ngaro hatuan nami, nung ngatubu si paluay, atong tapuji madebata madok, asangapon madebata madikijang, dalam maditanaon, yak ajol mahalomwani. Rema hita jongjong. Lastai dehma sonang ni borngina.
denggani borindai ujuro Jesusi tu parmadi Betlehemi di Papuana di Sugoi Ungarosi pangolu Yesus Tuhan Nung tubo si Palway, Raja ni Hadameo, nung tutuga bejol maibana humokop pita, nung sikop baga-baga ni debata sian narubi, tajakom maibana turohata, asa ibana gabe arta na umarga dihita, ima haluaon na pinatupanay, jalama mos mata tiop pakirimon na parhatopoti ay haposad do namar baga-baga hosa. Amen. Hudul ma hita salutna. Tapi kema sunggul-sunggul ni huriata. Salam. Horas madihita damang dainang dohot na posobulung remaja dohot sekolah minggu. Saunari tatangi homa titing ni huriata manang sunggul-sunggul ima Rabu 24 Desember 2026. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni tuata Yesus Kristus. Saunari tatangi homa sunggul-sunggul ni huriata di bagasan sadarion. Di hari sadarion ima pesta perningotan hari hatutubu ni tuata Yesus Kristus. Malam Natal. Papungupelean khusus do kita tuha perluan pesta Natal dohot tau baru HKBP Bonang Indah na dipasahat marhite amplop khusus na naung pinaradeni huria. Pesta perjolo perningotan ari hatutubu ni Yesus Natal paduahon. Natal perjolo
Di hari Kamis tanggal 25 Desember 2025 di Patupa Huriata do dua halip parmingguan pesta parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus parmingguan parjolo masuk pukul 6.30 WIB jala diuduti ulaun Nabadia. Parmingguan paduakon masuk pukul 10.30 WIB jala diuduti ulaun Nabadia. Jala papungu pilihan khusus do kita tuha porluan pesta Natal dohot tau baru HKBP Bonang Indah. Pesta paduakon parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Natal paduakon. Di hari Jumat 26 Desember 2025 masuk pukul 10 siang WIB di Patupa Huriata do parmingguan pesta paduakon parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Jala papungu pilihan khusus do kita tuha porluan pesta Natal dohot tau baru HKBP Bonang Indah. Natal ama saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Minggu tanggal 20 Desember 2025 masuk pukul 10 WIB maringanan di HKBP Bonang Indah di Patupa do Natal ama saresot HKBP Bonang Indah. Tiktingon manang sunggul-sunggulomma nagabe udangan resmi tusude pangula nago tiki dohot parhalado HKBP Bonang Indah asa ria maddohoti ulauni mar pardomuan tu ulauni parminggua botari masokot majolo parmingguan botari di pasada di parmingguan manogot dohot arian songonima sunggul-sunggul ni Huriata di bagasan sadarion debatama nama masuk-masuk. Tapasahat mapeliata marede hita sian buku ede nomor 40 ayat sada dohot udutna Sairoma Tubara. Tuhan di Bethlehem, Ambun, Pose, Ambon,
orang tusi mersombat Tuhan atau marmahani dikicang narene kari surgoi. Singalato muhabur rasude manira parmahan masuk banguse marene hamun marlas rohai maniru suruan dari kicangi sadok mau anak ide Horosian kijang ibana sini dihabis sudena namar dosao apan halua dihabis totong. Yesus hasih saja lomai nas jala sonang abayan kai potong gabedong aku rohami. Tapasada rohata martaya kita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Selamat jelang Natal. Ngabui Natal dohonota. Ngabui rade. Selamat Natal madita saluna. Huingot nidok nyak kasih tua-tua nama dok tinitik sanggar bahen huru-huruan. Jolus inukun marga. Dungi botoma partuturun. Nian yang guna dari minggui ngahu patadaho diriku alai mungkin dang sudik hadir pada hari minggu alani upatadaho masa tokin guarhu pendeta giat MC Mangunsong inang nahualap Rosmina Marpaung dua madihami danak sada bawa sada boru sada nunga tamat kuliah sian sekolah STGH jala adik nai botona lagi sekolah mai diumpam amanginang kebetulan di situasi nama cerocoton holana sasada audope nabui hadir rap hita anggo inang dohot siborui tinggal dope di jabunina tua-tuai ala kebetulan las Natal keluarga nasida. Jadi ngolotung songo dia perupani maaf amanginang ngolotung holan au rupani sekedebon ade sekedebon au nagabi utusan
dohot hamu. Imajora perkenalan singkat ai terus nama rano perkenalan au. Minggu sugut tong do kenalan. Anggo tong do holak kita upikir sugut dak pola. Songoni majora perkenalan singkat di kita apala di bagasan Bornginon nuaing sahat mahita hima jamita nagabi berita nauli di Parpungan Budari 24 Desember 2025 ima hatani di bata natar surat di Matius sada ayat 10 1 ayat 25 songonon mahatana didok disi tapayu ihut mak yang go hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepi do pe inana si Mariai gabi-gabi do ibana sia tod di perbadia adorang so masih padonoha do penasida ala paroha nabonar si Joseph nama ngoro si Maria dan adong rohana paurak kon nasida gabe ditahi rohana nama naing sirakononna songoni alaidi na songoni do petahini si tahini rohana di idama dinipina suru-suruan Tuhani nama doktu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongan musaripe muse ai nasian tod di perbadia do nanaing tubuh di ibana tumubuhon anak ma ibana Yesus do guarna bahenonmu ai paluonna do bangsona sian akka dosa nasidabi masa pesudinai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna nama dok ida hamuma gabi-gabi do namar bajui tubuhan anak ma ibana jala bahenonna do warna Immanuel lapatanna dongatama debata jadi dung tarsunggul si Joseph dioloi mahatani suru-suruan ni Tuhani saut ma dialap nani ulinai alai lauso ditadda paima tubuh buha bajunai jadi di warma ibana Yesus ima sahakna huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus borhat sian tema nama dok dongat tama debata Allah menyertai kita Immanuel sian padohani totu nunga ikon di bagasan pos ni roha di bagasan sonang ni roha hita na mangulon son akka siuton Kristus buasa ai donganan ni debata mahita ganup tiki manang tudia hita mangalakka di saat senang Tuhan ada di saat kita susah Tuhan juga hadir atau ndak ngadong alasatta nasai holsoan ganggu roha ganggu dohot pikiran ai manang tu dia pehita sai disido debata ido las ni rohata pabua na dilabukta do debata alai perlu juga kita diingatkan nah tapi dilabukta debata Tuhan selalu beserta kita bukan berarti hidup kita terlepas dari pergumulan dan terlepas yang aka persoalan dan terlepas yang aka parukilon nah jut gabi persoalan dia mai gudang sia tonga-tonga ni nang targor si Kristus salah paham
makilala ibana naung burju namar Tuhan. Holan masa si taonon diadopi di ngoluna gabe terjadi apologet pembelaan diri madok burju dua umar minggu burju dua umar tangiang wasama ikut taonok kusongonon. Memang ngulu ni hita halak siuton Kristus saliling mangulu di portibion terus do ikon adupanna ragam ni akasi taonon arsa ni roha dot lan akana asing dope alai atik pe masa saluhu nai tonga-tonga ni ngulutta takas do hatani Tuhani madok tok tong do didongani dibatahi Immanuel. Huriana hinaholongan songonido persoalan hidup nani adupan si Joseph di Turpuhon. Jolma na tinodo, jolma na pinili ni debata ibana. Gudang do persoalan diadopi. Ngaditodo sudah ditentukan Tuhan, sudah dipilih, tetapi masih banyak yang harus dia hadapi. Alai ending nado nabui idauta, songo dia do ujungna. Yang rencana mau manirakon, menceraikan, tak setuju. Namun pada akhirnya karena dia takut akan Tuhan marhiti-hiti nipi narotu ibana diudukon dioloi ima nagabe lasni roha natapes tahon diborngin nabadiaon ala memang dang dipasobu di bata ngulu ni akan marhaposan tu ibana dang di pasobu de bata ngolu ni halak najonok tu ibana najojot nagabe persoalan di kita ya ketika kita dalam perjalanan hidup tak manahan harus tak manahan tidak bertahan tidak tahan dalam hal menghadapi setiap tantangan hidup manang akaparukilon namasa di tonga-tonga ni keluarga. Jala ido amang do tamak kainang napina botohon ni tema Natal PGI nama dok Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Tarimang-rimang hidup dohani manang holan sebatas kita membaca basidung mak hidupe coba kita renungkan apa yang disepakati oleh PGI. Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Pertanyaannya, naung songo dia do keluarga. Naung songo dia do keluarga ni akasiuton Kristus di zaman now, di zaman partikian sinoengon. Nah pasti masih banyak keluarga pengikut Kristus yang baik-baik. Alaidang buta sangkal begitu banyak rumah tangga pengikut Kristus zaman non nabi dohono ya sursar apalagi di haroroni zaman nagin waranna digitalisasion digitalon au saya hudok di nejulo hita akan aposo do tiki masa pacaran surat dope nebui si pasahat tu dua ngata ipi ko pay maudo seminggu 2 minggu sasahat anggun wae dang be nunga sian nadao masih donohan
Yang dulu pacarnya sudah tidak kelihatan, alani handphone waingon. Bah, ai hode yedu, ini kan. Ngabui masih berengan. Maaf keluarga yang baik. Tong donasi setia di tengah-tengah nih keluarga. Takkan mungkin terjadi songonidoknya hatanya poso CLBK cinta lama bersemi kembali. Itu tidak akan mungkin. Alai bagaimana keluarga yang ragu dalam menghidupi perjalanan keluarga itu sendiri. Mungkin dibereng atar nabu dora amat tau perbagoku. Nanggu apalah si humisi ngai. Ada sebahagian mungkin seperti demikian. Gabe di pajonok mei doklan akana asing terjadi ma akana soni halomohon di tengah-tengah ni keluarga Siton Kristus. Nama ngikut ala hinorhoni zaman digitalisasi on. Maaf aka ina nami na burju akana poso bulung remaja. Ngagudang menyamperi kita deh. So tiru pe matanya hari. Ahai dokon. JNT paket. So tiru pe matanya hari. Ngaro songoni gora-gora sian pagar di jam. Kalau satu kali Bapak Ibu itu masih mending dalam satu hari. Itu kan? Buhamul sampai tulu hali sedari. Paket. Tak waktu sih bayi. Seherana menunggu utang aja. Itu na masa nuaing. Alahin rohani perkembangan di zaman. Danghola nih. Marutang pe kita ngamurah-murah deh. Hola dipicik handphone nih. Jadi marutang. Molo di boto amate do pe marutangin natte ta bodo pe. Buah molo si boto amate dangadong dus ni roha. Tetap keluarga menjadi persoalan pada ujungnya, pada akhirnya. Odon waing nagabe persoalan di hita molo di dok PGI bahwasanya Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Peta tunga dong sia tonga-tonga ni keluarga ni dongat tak unang maju hita. Dongat ta maju. Nunga ikon bagian perenungan ni. Nunga ikon bagian tugas tai amanginang. Unang gabe broken home. Siga parumah tanggaon ni ita akasiton Kristusi. Molo nunga sahat tunna broken home keluarga ni akasiton Kristus maila mahita di bereng portibion. Maila mahita bereng oni akatatangga naso saha porsiado tita naso ngoni do hape ngala Kristen. Hapeng saya di dok gabi panodang. Gabi sirat ninna. Bagaimana mungkin kita menjadi sinar cahaya panodang gabi sirat mulu kehidupan di tengah-tengah ni keluarga pe sudah tidak menjadi tiruan yang baik. Bahan perenungan mete amanginang dang nama dok kita na bungon yakin doa akan na burjulu hitau. Semua orang Kristus, semua orang Kristen yang pengikut Kristus selalu mencita-citakan bagaimana keluarganya, bagaimana pribadinya supaya masuk surga. Dang adong kita na soma kasih holi. Salah do mulu imana dang dihasih holi asa neng saat tu surga nguluna ujungna. Setuju kita banginang na pasobulu remaja. Coba tunjuk tangan Bapak Ibu. Mulu setuju do kita. Enggak berani. Berarti hata do setuju. Mulu halak kita madukun holak ka, kan? Holak kata.
Ada apa dengan keluarga, dengan pribadi masing-masing ketika kita dipertanyakan, "Olo do hita songon akasitun Kristus asa gabe tujuan hidup aduan satu surgo." Hata tanda kemadok setuju. Coba tunjuk tangan nih, kuda ngadong nabarani. Takku dok dope dak kida hataku udukna isi mahita na parju dan niku dope. Takku to ali boto hamura te. Nenek songoni do honi pet di daun. Gabe sumar turi hita. Maula te ma dakka anggi ku boto ko te. Di musik dakku boto holanau makilalahon sesongona diajak do tu surgu. Bagus emangnya? Bagus kok. Jarang saya dengar musik yang seperti itu. Karena memuji. Memang itu faktanya. Aku songoni doa mengenang molo tikos ba dengan hupuji. Molo so tikos ba hupicang. Jarang saya temukan di gereja. Ngai pigi-pigi ke gereja. Na budaleni. Odo pehia saya songona ibu na tu surgu. Musik ini sidai. Tapi jangan sekarang dulu emangnya. Banyak tugas emang di sini. Alai ikoni doa manginang. Nunga songoni pabayana kena kota na poso bulung remajaon. Dibuan hita marhiti paredion nama cei uli. Mulu au mandok tingkatkan. Dedang ulano teh. Dung sai so nau saya bigiro ibadah tei bagakna ju hatin hanion parkurum ni be hidup haledang ne dohonokku jangan senang dipuji ya halak nas senang dipuji dang dewi gebe patubu gejang rohan au majol mana solo dipuji jala au majol mana solo pa buah-buahun akan ula. Biarkan mereka berkata apa adanya. Unang dijulukku, lu madipudi. Ay mulu dijulukku dan no di paboton. Hebat dia doa mak pendidikan namyon na. Ulu masongon ni dok ni nama sama saya manang natar surat itu. Atas songon na pangumawon si Judas Iskariot manun. Atas songon na diumma Yesus. Gudang do halak na songoni di partikya sunai ngon. Mapain gudang halak marukil. Ngiri na ipuang ngamar do nganonin na kan. Di jolok kuma di papuji-puji ibanaw di beki kasih tuan torop hapeng do hulat tud dalau di hata-hatai. Mulau sering do hudok. Udahlah santai aja lah hidup ini. Kita jalani, kita nikmati aja. Ketika kita menerima berkat yang dari Tuhan, molope adong talenta dan berkelebihan sena kadongata tahanat cuma memang inang. Kita syukuri itu. Ganteng, cantik, kaya, miskin, pinter, bodoh. Molo tahangu luhod doido dengan nggak ada persoalan. Ada maban persoalan ketika terjadi kecemburuan sosial. Badua udang adong holong ni roha. Udang do halak kita Batak. Nak pe adong nadi ibene. Pasobu sih. Esok hidup ini kan. Udang di. Sementara Tuhan sudah memberikan hati. Tuhan sudah memberikan mata. Lahomar nida kadongatana talup siuropota. Tetapi kita menutup hati. Setiap dia kena burju ala gejang niro aiso ipangi do tuau. Gudang do penasunguni. Apa salahnya? Sia-sia dobah tatu pahima. Dangalani gudang na sian bulus niroha. Itu harus. Jangan alana terpaksa. Molo masa pe aka parukilon, molo masa pe aka sitaonon. Nata adopi di ngoluon, baik di tonga-tonga ni keluar manang di pardalan ni ngoluta. Kita selalu diyakinkan dan diingatkan dan dikuatkan Tuhan. Dongat tado di Batam.
Immanuel. Atong dihama amang do tama kainang mulau saya hudok di manang di dia Umar Kuria ketulusan hati bertuhan nggak ada yang perlu diragukan. Kejujuran kita untuk bersekutu dengan Tuhan tang adong nage bisi biaran. Mabir kita alaniaha karena sering kita mengandalkan otak kita, pikiran kita, kekuatan kita, tenaga kita. Hata dope sobu matuhani seningun. Buhadu hita rupani makanguluhon hatani Tuhan sesungguhnya memang tidak segampang membalikkan telapak tangan untuk mengikut Kristus dengan sesungguhnya. Tetapi sebagai pengikut Kristus kita harus melangkah ke sana step by step. Sasahoti pe tahap porsiai tajahai hatani Tuhan. Alai tahanguluhon. Ido songoni do nia gadup Natal yang gosi Maria dipeok do hatai sudi. Dipahusor-husor. Neng songoni ma molo neng dihita do ngolu nasitong ngolu namar Tuhanon. Maaf gudang nidongat tarupani nabu do honon parsatokina do nguluon dongatan di Sumatera todok tak keluarga ta mungkin sakiduk mata do Natuari marhosa Natuari gudang artana holan rona masai dang adong bemanangaha naneng dohonon na paingoton hita do ina manguluon bahwasanya semuanya harus kembali kepada Tuhan. Tahalat cuma ahapina masa ahapina ro di perdalanan ningoluta toktong ma tadok Immanuel dongak kuma Tuhani dongat tama Tuhani unang ragu hita madoki di dalam iman yang sesungguhnya kita harus menyatakan itu. Amin. Martang yang mahita mau lihat tema Tuhan di pasahat rohanami tuho di bagasan borngin di perayaan Natal nabadiaon nungahu tangihon hami Tuhan hatam nabadiai napasungkuluhon pardalanan ningulu nami paingoton hami Tuhan marhiti-hiti najujut gamang ganggu rohanang pikiran nami madalani ari-ari ningulu nami uju masa jupang akka hamaoloni alai nunga di paingot ho hami Tuhan asa mananga habe na masa ro tu ngulu nami uhapor syai hami ho Tuhan nahodo nama dongani hami ho Tuhan nasai mengurupi hami atong unang luas hami ganggu unang luas hami madili uju masa akka hamaolon hubulus hami ditanuon patugu hami Tuhan marhiti-hiti panguluyon nami ha porsyon nami tuho jakadongan nami na mangadupi ragam ni akka sitaonon hinorhon ni akka bencana alam Tuhan papos rohana sida patugu jalahoma Tuhan na mangalehon apulapul na sumon mulo di luas hodo pihami di tikion marhahi pason naing ma paingoton hami saluhuna babua di bagasan las ni roha di bagasan arsa ni roha naing huhapor syai hom Tuhan di ngulu nami
buah hodo toktong nama donganiha. Atong di perayaan Natal di Bagasan Bornginon sahat tu nanaeng salpuhonon nami tahun 2025 on. Mangidu kami dia sini rohan. Pasu-pasu kami. Lehon gugu hai pason. Asa digohi lasni roha kami mamuji pasangapon ho dina lahoma molus tahun 2025 on. Atau ngasih maroham. Urasi kami sedusa nami nagudangi asa tung tama kami Tuhan najalo pasu-pasumi. Di Bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin.
Yesus Tuhatai Porti bionda mundo dinari dosai Tuakana macakondo Osih laluai Tapasahatma peliata na tapapungon tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan duhut nasa ulibasa na mauliutus. Pupasahat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na ucus di julum. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asa hu parhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam dohut di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gicang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasarhon ma damena tutodim. Selamat hari Natal, Horas Madhita.
Iya, dia manami doho ina nami parhalado di Huria. Asa tujolo majohita kamanga kainang asa markoda majohita. Songola sirohata di perayaan Natalon. Amanami doho ina nami parhalado situa nang calo situa. Asa tujolo majohita.